Sehingga akan ada kata kalau kita doa secara langsung, kita jauh. Dan tuan-tuan pernah tengok individu yang menyebut orang yang berdoa secara langsung pada Allah macam kurang adab. Seseorang yang nak jumpa orang besar terus jumpa, sepatutnya pergi jumpa orang kanan dia dulu. Jika konsep ini diterima, dikembangkan, dipertahankan, dan setiap orang yang mengkritik pandangan ini dituduh sebagai Wahabi, tuan-tuan akan lihat apa akan terjadi pada 10 tahun akan datang, pada generasi akan datang. Segala kubur-kubur akan dihidupkan, dan orang tak panggil lagi ya Allah, orang akan panggil ya wahai wali sekian, tolong saya. Ini bukan soal remeh, ini telah menimpa umat-umat yang terdahulu. Dalam surah Az-Zumar lebih jelas Dr. Qardawi kut ayat-ayat ni, dia kata ala lillahi ad-dinul khalis. Katakanlah bagi Allah ialah agama yang khalis. Wallazi, khalis yakni bersih daripada syirik. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Orang-orang yang mengambil selain daripada Allah sebagai wali-wali, itu perkataan awliya, jamak pada wali, pelindung. Mereka itu menyatakan ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kami tak sembah wali-wali itu, tapi untuk mendekatkan kami kepada Allah saja. Kita jauh. Sedangkan Allah suruh kita doa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Apabila hamba-hambaku bertanya engkau wahai Muhammad tentang aku dekat. Aku menyahut doa orang-orang yang berdoa padaku apabila mereka berdoa. Tapi sekarang konsep yang dibagi tahu pada kita jauh. Siapa yang boleh? Kita kena minta melalui perantaraan syekh, perantaraan habib, perantaraan ulama. Ia berbeza dengan kita kata tolong doa pada saya. Kita juga berdoa, kita minta dia doa, maksudnya kita berdoa dan meminta supaya dia juga meminta pada Allah, supaya banyak permintaan pada Allah memakbulkan doa kita mudah-mudahan, terutama orang-orang saleh. Tapi gambaran yang diberi sekarang ni, sehingga akan ada kata kalau kita doa secara langsung, kita jauh. Dan tuan-tuan pernah tengok individu yang menyebut orang yang berdoa secara langsung pada Allah macam kurang adab. Seseorang yang nak jumpa orang besar terus jumpa, sepatutnya pergi jumpa orang kanan dia dulu. Jika konsep ini diterima, dikembangkan, dipertahankan, dan setiap orang yang mengkritik pandangan ini dituduh sebagai Wahabi, tuan-tuan akan lihat apa akan terjadi pada 10 tahun akan datang, pada generasi akan datang. Segala kubur-kubur akan dihidupkan, dan orang tak panggil lagi ya Allah, orang akan panggil ya wahai wali sekian, tolong saya. Ini bukan soal remeh, ini telah menimpa umat-umat yang terdahulu. Dan Quran berulang kali menyatakan hal ini supaya kita tidak kembali ke jalan itu. Syaitan sangat bijak dalam mengatur hal ini supaya ia menyelinap masuk. Jika ia menyelinap masuk dalam baju orang seperti lepat, mungkin orang tak ikut. Mungkin lepat rindu pada saya Tapi apabila ia menyusup daripada mulut orang-orang yang berjubah dan berserban dan melagukan dengan lagu-lagu agama, akan ada orang yang mengikutnya dan mempercayainya. Saya kadang-kadang duka cita dengan sebahagian keadaan yang berlaku. Saya tahu satu hamba Allah, saya pernah cerita dalam kuliah, satu hamba Allah, bukan tak boleh kita pergi jumpa syekh, jumpa orang yang kita rasa kuat agama, suruh berdoa, boleh. Sahabat pun ada minta Rasulullah supaya berdoa, ud'uni ya Rasulullah. Tetapi
sehingga kita tidak ada satu disiplin kepahaman dalam ilmu sehingga orang boleh ambil kesempatan. Saya dengar cerita satu hamba Allah ternama dalam negara kita ni pergi ke Mekah. Setelah beramal ibadah di Mekah, nak doa, pergi jumpa rumah satu syekh yang dianggap keturunan Nabi. Pergi, kebetulan hamba Allah berkenaan bersama dengan pengikutnya bercakap, tapi kerana tengok tokoh Malaysia ni dia pun kenal, bawa naik ke satu bilik, dibuat satu upacara doa khas, dan dikatakan doa itu menelan harga beratus ribu ringgit. Dan ini terjadi. Semua orang letak jubah, letak serban, pegang tasbih, dengan mudah akan mendapat wang. Kerana manusia telah dimasukkan dalam fikiran mereka, kita semua jauh daripada Allah. Melalui mereka ini saja doa akan dimustajabkan. Ini adalah satu perkara jika dibiarkan pada masa hadapan, seperti mana kata Dr. Qardawi, akan mengancam akidah umat Islam.